tout le monde, c'est Lipa et Maviax. On se retrouve sur une nouvelle vidéo sur Train vs Car, partie 2. Donc, j'espère que cette vidéo va vous plaire. Donc, bon Je sais visionnage. pas de qu'est-ce que j'ai vu sur la vidéo de Monsieur Elipoy ou... Ah oui, d'accord. Non, non. Oh, fou. Ah, j'avance. Ah, On the crash. Is crash. Ah, Maviax a déjà crash. Bonne nouvelle. Ah, ben rip Maviax. Hein. Oh, c'est pas juste. Non, non, non. Ah, nickel. Let's Ok, go. il s'est passé rien, ok. Bon. Euh... J'ai vu sur la vidéo de Monsieur Elipoy, ça lui fait quand même beaucoup de visionnement. Ok. Ouais, je sais, j'ai tendance à être populaire parfois. Non, c'est une joke. Je dis pas ça trop vite, hein. J'ai plus d'abonnés que toi. Je sais, mais j'ai pas les abonnés. Ben, abonnez-vous à ma chaîne. Ou c'est à la mienne. Non, pas, c'est pas la... Oh, Ok, bon attention, ben... train. Oui, Non, abonnez-vous à sa alerte de chaîne. train. Ah, oh, I love it. j'essaie de faire des... I don't. Attention, le train a dévié. Ah, mais je suis mort. Ah, le... Oh non. Non, ça recommence, ça recommence. Ça recommence. Yo, C'est parti. on va s'amuser avec Georges. Georges. Je suis rendu au chalet. C'est parti, Georges. Je suis Ouh. parti au Eh, chalet, Georges, arrête. mec. Mec, je suis parti au Ah, chalet. Ah, mais je ben viens moi. d'arriver hein, en bucket. Moi, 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 Georges, il est gentil avec moi. Il est juste pas gentil avec l'autobus. Regarde. Oh. Rip, Moviax. Ah, mais Georges, hein, je te déteste. Ah, mais merci pour le coup de main. Ah, mais si c'était pas très gentil, par exemple, Georges. Ouais, ça c'est pas gentil, Georges. Moi, je prends toujours la voiture comme ça, c'est ma préférée. Oh. Si vous aimez ces genres de concepts, ben, likez, hein, et puis abonnez-vous. Georges, qu'est-ce que tu fais, Georges? Ah, Oh. je viens de... Non! Georges ne Oh. t'aime pas. Non, Georges, ça va dans le vide. Non, Georges! Georges, Georges! Georges, reste avec nous. Ah, Ah oui! Oh! Ah merde, Georges m'aime pas. Georges, il me déteste, je pense. Attends, je vais essayer avec ta voiture. Georges! Georges! Ouais. Georges! Non, mais même pas le temps de commencer. Hein. Ok, il y a une ambulance qui a... Vas-y. Ok, il y a une ambulance qui a volé, là-bas. Bonjour, monsieur Georges. Oh, ben c'est... tu fais la même affaire que moi. Non! Non! Say goodbye! Attends, je vais essayer ta radio. Et la radio est trop cool. Non, le train, maintenant, il vole. Quoi? Non! Georges! Georges, j'étais pas Le censé... train, il vole. Georges, j'étais pas Ouh. censé... Oh! Assis, Georges. Assis. Oui! Non! Non! Ah, bah, Méchant chien. Assis. ah, Assis. euh... Oh, Say goodbye! il m'a esquivé. Il m'a Ah! esquivé. Le train est au spawn! Ah, Le mais il train a du est au tout. spawn! Le train est au spawn, hein. Ouh, ok. Il fait du PVP. Il s'est passé quelque chose. Regarde l'ambulance. Alors on va essayer le camion bleu. Oh! À côté de ta radio. Ah. Hélipoy Antonio. Il faut y aller. Ah ben, ouh, l'ambulance, Ça elle vient de se commence. faire balancer. Ah, moi je prends ça. Wow, wow. Regarde le camion. Méchant, Oh le. méchant, T'as pas vu le méchant camion? train. T'as pas Horrible. vu? Georges, Georges. Oh. Et Georges, qu'est-ce que tu fais? Georges! Mais fallait pas voler! Non, pas Ah, comme ça, Georges. Georges! Georges! Ouh. Georges n'aime pas Hélipoy. Ouais, il me déteste. Georges! C'est moi!
c'est l'hippo. Ah, ben rip, Georges. Le train, il est là. Ah, vas-y, saute. Mais le train, il est foutu. Hein. Viens, on leur start le train. Ouais. Pour qu'ils soient en bordel. Parce qu'on a plus de train. Ah, j'ai la technique. Regarde, Moviax. Regarde, on va faire ça. On va laisser les voitures se faire déglinguer. Puis le train rouge, normalement, il va péter un câble. Qu'est-ce que j'avais dit? On le refait. Le train rouge, il va se poser de péter un câble. Voilà. Là, il pète un câble. Comme tu vois, il pète un câble. Voilà, tu vois? Ah ben moi je me fais écraser par un rouleau. Ah, on va encore le rouleau. Ah, non, Oui. non. Genre je l'ai mardi. Let's go. Non, on veut le train. On veut le train. Troc de crin. On veut le crin. Oui. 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 Let's go. Georges est revenu parmi nous, Moviax. Let's go, Georges est revenu. Georges est parti. Non. Il est revenu et maintenant il est parti. Il est revenu. On voit encore des bouts de son corps. Georges. Allez, Georges, déraille. On va te faire dérailler, ma boy. Déraille. Déraille. Cette fois-là, j'en ai ma claque. Hop là. Georges a déraillé, maintenant c'est le chaos. Oh yeah. Oh yeah, oui. Oh, Une comment ça marchandise. il y a le wagon là-bas, là. Ah, rip le wagon. Ah, rip ta voiture. Ah, mais ta voiture, elle va nous servir de cobaye, hein. Bon, là, meurs pas, meurs surtout. Il l'a éclaté. Il veut peut-être dérailler. Pourquoi tu dérailles pas, Georges? Allez, déraille. Déraille. Vas-y, j'en ai marre. Déraille. Déraille, je te dis. Alors là, si tu veux pas dérailler, hein, on doit dérailler. Là, tu dérailles ou tu dérailles pas. Hop, on fait ça. Non mais... Georges. Georges, tu savais que je te déteste. Ah, Je déteste la vie. Ah! Vas-y, Georges, fais chier. Georges fait chier, il veut pas dérailler. Bon, allez, c'est parti. Moi, je prends le camion bleu, va. On va prendre le camion bleu. Ah, Maviax. Oui, elle est pas. Ça va être triste parce que... Georges a réussi à dérailler, mais... Mais bon. Allez, c'est parti. Il va redérailler. Ah, c'est mort. Georges, tu peux redérailler? Il y a un rouleau là-bas. Il y a son frère Bob qui vole. Bob. Ok, mais let's go. Déraille. Est-ce qu'il a déraillé? Oui. Il a déraillé. Il a déraillé, je Mais répète. il se barre. Il se barre. Là. Georges. Le Georges. Euh, On va mettre deux voitures. On va mettre deux voitures à son... Comme ça. Georges, t'as été rhabillé déraille. Oh, j'ai une trop bonne idée. Ah bah oui. Ah non. Moi je le mets là. Je vais le mettre Comme au ça, mon début. Je l'ai mis au début, mec. Allez, Moviax. Active le train. Non, attends, je vais aller me prendre une voiture. Putain, mais Moviax. Pars le train. Allez, Georges. Oui, Oh, Georges. Georges. Oh, Georges. Oh, Georges. Non, Georges. Oh, ben Bob, il fait la fête. Je pense que Georges il nous aime pas. Hein. Visiblement, il veut plus dérailler. Attends, je le refais. Et je le refais, il y a plein de morceaux. Ah, oui, j'avoue. C'est sûr, il déraille. Oh, non. Là, tu vu comment Oh, j'en ai marre. Eh, attends, Bobiac. Oui, oui, yay! Yay! Georges est de retour parmi Bye bye. C'est pas cool, ça. nous. C'est pas cool. Ah, mais pour nous, oui. Ah, ben, ah,
on me retourne. Non, Georges. Non, Georges. Non. Bon, ben, il se casse. Oh, ah non, je croyais. Oui, Hum, oui, oui, Maviax. Let's go, Maviax, il y aura une collision. Ouf. Maviax. J'ai failli avoir une collision. Regarde, regarde, ça va détruire le chalet. Non, j'aimerais initialiser, ça va aller plus vite. Et ça va détruire le chalet. Maviax, il tourne en Oh. rond autour du chalet. Et... Mauvais signe. Ah, c'est bon. J'ai débloqué ma radio. C'est parti. On va Je m'en filmer, vais. on s'en va Je m'en vais filmer. faire. Ouais, je m'en vais faire Oh. une émission de télé. Salut tout le monde, on se Non, retrouve sur une émission de télé. Rip l'émission de télé. Wow. Oui. Oh, le chalet. Allez, c'est parti. J'ai entendu dire qu'il y avait des blessés. C'est moi l'ambulance. Ils sont où les blessés? On va les soigner, ma boy. Bye bye. Ma boy, je pense qu'il... Ah, s'il y a des blessés, hein, j'arrive. Mais rip les blessés. Une ambulance, là. Don't stop. Ton... Wow, j'arrive les blessés. Oh. Maviax, qu'est-ce qu'on fait? Starfalla! Merde, merde. Ah, merde, je suis dans la merde. Eh oh, Georges. Mais Georges, j'avoue, il est nul dans cette façon-là. J'avoue, il est nul. Viens, on recommence, Georges. Georges, t'es nul. On va te recommencer, Georges. Allez, Georges. Wow! Oh, rip Ouais, les Georges. pieds, c'est ça. Oui, Oh là, c'est géant Georges. oui. C'est géant Georges. J'ai un Georges. Ah, c'est normal que j'ai vu un truc. Géant Georges. J'ai un Georges. Ah, ça, non, non. Méchant Georges. Oh, t'as vu? Ah, t'es trop drôle quand tu tombes. Ah, je vole. Ah, je me suis envolé. Ah, je me suis tellement envolé. Allez, c'est Il y a des parti. blessés. Il y a des blessés. Oui, il y a des On blessés. arrive en ambulance. C'est parti. Ah, rip les ambulances. D'abord, la radio, elle arrive. La police. C'est la police. La police, elle la arrive pour arrêter c'est la ce radio, méchant elle train. arrive. Ah, Méchant géant train. Oh. Les abonnés, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Donc, Ça bye. plaît.